Шундай қатын қыҙҙар килә был донъяға. Уларҙың юралыуында, бар булыуында илаһи көстөң, илаһи уттың ҡатнашы күҙгә бәрелеп тора. Улар иң бейектә саҡта ла ерҙән айырылмайҙар. Иң түбәнгә төшкәндә лә түбәнлеккә төшмәйҙәр, хурлыҡҡа батмайҙар. Юғалтыуҙар кисергәндә юғалып ҡалмайҙар. Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәрим. Урамда ҡыш, буран ҡотора. Мейестә ут дөрләй. Ғәли апай әкрен генә ырыу тарихы, туған-тыумаса тураһындағы хәтирәләр йомғағын һүтә. Уны ышым ғына тыңлап ултырған Ғилметдин ағай халыҡ йырҙарын көйләй. Әбйәлил районы Рәхмәт ауылы ҡыҙында башҡорт теленә һөйөү нәҡ ғаиләлә бөрөләнә. Фирдәүес Ғилметдин ҡыҙы Хисамитдинова 1950 йылдың 1 ғинуарында Әбйәлил районының Рәхмәт ауылында донъяға килә. Заманы өсөн алдынғы рус башҡорт мәктәбендә белем ала. Уҡыу уға тәүҙә ауыр бирелә. Атайым әйтә бит, «Я, ҡыҙым, уҡып күрһәт әле, нимә уҡырға өйрәндең инде». Шунан хәҙер өлкән әлифба була торғайны, тышында бер ҡыҙыҡай ултыра торған, шулай ҡулын ғына күтәреп инде. Шул әлифбаны килтереп һалып, хәҙер атайым бит асса, мин уҡыйым, бит асса, мин уҡыйым, өсөнсөһөн һәм китапты бөтә яҙҙым. Тип әйтер инем, һәм бер мәл атайым күреп ҡалған. Мин баҡ тиһәң, теге бала кеше алдай белмәй бит инде. Китапҡа ҡарамай ғына. Ҡарап алам да, миҫал өсөн, унда әтәс. Әтәс тураһындағы тексты, шул биттә ниндәй һүҙҙәр, ниндәй һөйләм бармы, нимә уҡыйым да бирәм икән. Артабан икенсе бит. Һәм бала кеше алдай белмәгәс, мин атайымның унда йөҙөнә ҡарап тороп уҡыйым икән. Шулай итеп, минең уҡый белмәгәнемде атайым белеп ҡалды. Шунан был миңә әйтә, был ниндәй хәреф? Миңә күрһәтеп һорай. Мин хәреф танымайым икән. Шунан инде хәҙер атайым шул ҙур әлифбамен шап иттереп башыма уҡты. Шунан һуң уҡырға өйрәндем. 1970 йылда Белорет педагогия училищеһын ҡыҙыл дипломға тамамлағандан һуң Фирдәүес Өфөгә юллана. Ул замандарҙа баш ҡала ауыл балаһын ҡолас йәйеп ҡаршыларға ашыҡмай. Башҡорт дәүләт университетында уның документтарын ҡабул итмәгәс, ныҡыш ҡыҙ республиканың мәғариф министрының үҙенә юллана. Фатима Мостафина уға йүнәлеш ҡағыҙы бирә лә бит, университетта документтарын барыбер алмайҙар. Сәмсел ҡыҙ яңы ғына асылған Башҡорт дәүләт педагогия институтына уҡырға инә. Бында мин шул тиклем яратып уҡыным. Һәм мин ана шул яратып уҡығас, беренсе курстан алып, мин теге фәнни ойошмаларға йөрөнөм. Пединститут мына миңә үҙенә күрә теге уҡытыусы итеү генә түгел, но фәнгә барыбер мине индерҙе. Һәр ваҡыт ниндәйҙер яңылыҡ асырға яратҡан Фирдәүес парашют менән һикерергә хыяллана. Үткер башҡорт ҡыҙы хыялдарын тормошҡа ашыра торған көслө заттарҙан. Фирдәүес тәүәккәлләп, ашҡынып, Өфө аэроклубына йүнәлә. Ул үҙ ғүмерендә 38 тапҡыр һикерә. Булыр бала бишектән тиҙәр. Фирдәүес Хисамитдинова институтта уҡыған йылдарында уҡ башҡаларҙан айырылып тора. Оло маҡсаттар ҡуйып, алға ынтылған егәрле ҡыҙ Мәскәүҙә симпозиумда сығыш яһай. Уның башҡорт теле диалекттарына арналған доклады оло ҡыҙыҡһыныу уята. Нәҡ шунда башына ситсаяулыҡ бәйләгән аналитик фекерле ауыл ҡыҙын күренекле ғалим Әҙһәм Тенишев үҙенә аспирантураға саҡыра. Үҙем дә даже белмәйем. Был симпозиумдың шул тиклем теге юғары кимәлдә икән. Ну, теге студент, ҡайҙан белһен ул? Һонда академиктар ултырған, членкорҙар, билдәле ғалимдар. Мин тегеләрҙең алдына сыҡтым да, теге дәфтәр битенә яҙылған, но, оҙон итеп яҙғанмын. Шул биткә яҙған докладымды поставленным артистичным голосом инде важная такая докладымды уҡып сыҡтым да. Ана шул сығышымды
Советский тюркологияның редакторы минең кулымдан килеп алып китте. Институтты кызыл диплом менән тамамлагас, яшь белгесте авылга эшкә ебәрәләр. Ул хезмәт юлын Белорет, Авыргазы райондарында башлай, кияүгә сыга. Максатлы кызга авыл уфыктары тар тоела. Ул авырлы көйө СССР Фәннәр академияһының Тел гыйлеме институты аспирантураһына укырга инә. Фәнгә булган ынтылыш барлык кәртәләрдә емерер көскә ия. Ул кесе өлкән гыйльми хезмәткәрдән институттың директоры вазифаһына тиклем күтәрелә. Галимдар безнең уникум. Һәр береһе уларның бөек. Һәр береһе үден бөек ханай. Һәм ысынлап та бездә мәсәлән шул тиклем улар шуга һәр кем бер өлкәнең белгесе. Галим бит ул әлеңгә балала. Һәм шул ук вакытта әсәләк үк. Менә бала, катын бала таба бит инде. Ул бала тапканы шул балаһының кайда куярга белмәй нишләп йөгереп йөри бит. Безнең галимдар да бәләкәй генә китап язалау, шуны сыгарайым дип йөгереп йөри. Ана шул китабын сыгарһаң, ул инде һинең уны эрләп талганыңды оныта ул, шул кайы сакта катырак әйткәнеңдә лә. Ягъни галимдар менән эшләүе кыен да, шул ук вакытта менә күңелгә рәхәт. Мин улардан аңлайым, мин үдем галим. Улар мин аңлай. Минең бөтә эшем фән. Ана шул бер мәкалә язам, китап язам. Менә безнең коллектив бөтәһе шулай. Менә бөтәһе шулай. Шуның өчен менә нисек уларда яратмайың? Нисек уларды ихтирам итмәйң? Нисек уларга шарттар булдырга тырышмайың? Фирдәүс Гыйльметдин кызы 1980 елда вакытыннан алда кандидатлык, 1993 елда докторлык диссертациясын яклай. Егәрле галимә бер генә юнәлештә эшләүде хушһынмай. Башкорт дәүләт педагогия институтын иң беренчеләрдән булып тамамлаусы. Улар араһыннан сыккан иң беренче фән кандидаты, фән докторы, тәүге профессорларның береһенең туган институтына эшкә сакырылуы табигый хәл. Ул өлкән укытучы, доцент, профессор, декан булып эшләй. Нәкъ уның олы тырышлыгы менән институтта башкорт әдәбияты һәм мәдәнияте кафедралары, башкорт филологияһы факультеты асыла һәм ул иң алдынгы факультетларның береһенә әйләнә. Кайһы гына авылга бармаһам да, мин һораймларның һездә аралар ниндәй? Һездең ана шул табынган кошыгыз, әйтәйек, табынган агасыгыз, уран, тамгалар, менә шуларды мин кызыкынып, элек-электән менә Белорет педучилищесында укыган вакыттан ук мин шуларга кызыкындым инде. Кызлар бит инде элек бер-беренә кунакка йөрүшә. Педучилищедан я миңа киләләр, я ана шу инженер буйларына китәбез бит инде. Шунда минең әхирәттең әсәһе әйтә бит инде. Фирдәүс кәбәркәнән бакырсаны индер бит инде. Мин хәзер унан аңланым Фирдәүс һәм индер. Кәбәркән аңламайым, бакырсан аңламайым. Шунан кире индем, был нимә була ул? Һәм булар миңа аңлатты бит инде, нимә икәнлеген. Менә шулай итеп, үзенә күрә теге халкыбызның тел байлыгы, менә шул тиклем улар мине ялып итте. Теге кызыккыну тойгыһы. Башлык булһаң, башлы бул, йырылмас кашлы бул ди халык. Җитәкче буларак Фирдәүс Гыйльметдинны гамәленә күрә әмәлен таба белгән көчле заттардан. Юкка гына мени, уның эш тәҗрибәһен өйрәнү өчен Рәсәйнең Мәгариф министрлыгы Өфөлә бөтә Рәсәй конференцияһы үткәрә. Республиканың югары уку йортларында башкорт инглиз, башкорт төрек, башкорт немец, башкорт теле, Башкортстан тарихы һәм мәдәнияте бүлектәре асылуы абруйлы галимәнең хезмәт имештәре. Телебезнең байлыгын дөнья кимәленә сыгарырга тәвәккәллек иткән шәхестәрнең тәүгеһе ул Фирдәүс Хисамитдинова. Ул халкының асыл хүз байлыгын, тарихын арттырмай да, кәметмәй дә сагылдыра. Мин бик рухлы дип әйтәм инде. Гаиләле һәм бик рухлы авылда туганмын, һәм үскәнмен. Менә безнең авылда һәр бер ундагы кывак, һәр бер таш, һәр бер тау вакыйгалар менән теге ярылып, тулып ята. Менә без бәләкәй сакта без еләккә барабыз, әбидәргә ярып, әсәйдәргә ярып. Хәзер бер тына еләк ябыз да, ултырабыз, мәсәлән, таштыгамы, агас төбенәме, булар һөйләйдәр. Менә ташта әлләгем теге олатай яки әлләгем әби яткан казактарга атып һөйләйдәр бит инде. Безгә кызык һорай башлайбыз.
Булар бөтәһен дә һөйләй башлайҙар. Галима Венгрия, Германия, Франция, Төркия, Япония, Қазақстанда башҡортса сығыш яһап, туған теленең матурлығын күрһәтә, уға ҡарата мөхәббәт уята. Беренсе башҡорт ҡоролтайында немец галимәһе Маргарет Эрсенраштың саф башҡорт телендә сығыш яһауын моғайын күптәр хәтерләйҙер. Германияла башкорт dilini gitti öğrene başladım. Hem немецким студентам 3. башкирский yıldım язык. Mart ayında uzun bilen Başkortça kıskırıp söyleşi başlanım. Наконец, в марте я начал громко разговаривать на башкирском языке. Hatta üyümde Yüler diken isim de aldım. Берлин ҡалаһында башҡорт телен өйрәнеү буйынса махсус курстар асылыуы ла Фирдәүес Ғилметдин ҡыҙының исеме менән бәйле. Немец ғалимдарының башҡорт теленә булған һөйөүе тәү сиратта Ғәлимәгә ҡарата оло ихтирам билдәһе итеп ҡабул ителә. Халҡын ихлас яратҡан кешеләр генә башҡаларҙа ла шул хисте тыуҙыра ала. Фирдәүес ханымдың студенттары Башҡортостан менән танышырға оло теләк белдерә. Бишәүһе башҡорттар буйынса яҡланы магистрлык диссертациялар. Берәүһе иҫ китмәле ул фильм төшөргән. Башҡорт ҡатынының бер көнө. Һәм мин аның презентацияһына бардым. Был Берлиндә презентация үткәрҙе. Бәй, был матур иттереп башҡорт күлдәген кәзәки кейеп алған презентацияға теге ҡыҙыҡай инде. Шунан мин әйтәм, Антония был ҡайҙан? Ә мин бер йәнде һатып алдым ти. Һин бит әйттең ти, башҡорт костюмы иң матур костюм дип. 1995 йылда Фирдәүес Ғилметдин ҡыҙы Башҡортостандың мәғариф министры итеп тәғәйенләнә. Илем, телем, халҡым, республикам тип янған оло шәхес тағы ла ҡолас йәйеп эшкә егелә. Республика мәктәптәрен йөрөп сыға, авария хәлендәге иҫкергән уҡыу йорттарының исемлеге төҙөлә. Нәҡ ошо йылдарҙа Башҡортостан мәғарифын үҫтереү концепцияһының проекты эшләнә. Тотҡан урындан һындырған саҡтары ла була. Уның уңыш ҡаҙаныштары 7 ҡат тир аша, халҡы өсөн йөрәк әрнеүҙәре аша килә. Халыҡ та бит юҡҡа ғына иген ер һыуына түгел, тир һыуына үҫә тимәй бит. Мына минең ниндәй хыялдарым бар ине. 3 йылда шуларҙы үҙемсә тормошҡа ашырҙым. Яғни, маҡтанып та әйтә алам тип әйтәйем инде. Бөгөнгө көндә ҡалаларҙа, район үҙәктәрҙә башҡорт гимназиялары, лицейдары бар икән, уларҙа минең өлөшөм булыуына мин ҡыуанам. Әгәр дә республикала халыҡ бар икән, кемдер йәшәй икән, уларҙың мәктәбе булырға тейеш дип мин һанайым. Шулай бит инде. Шуның өсөн теге башҡорт гимназияларын ғына түгел, әйтәйек, шул уҡ ваҡытта татар, сыуаш, марый, мордва, удмурттарға ла гимназиялар асыуҙа. Ә инде был педучилищелә, педколледждарда улар өсөн төркөмдәр асыуҙа, мына минең осорома тура килде. Бының менән мин шулай уҡ ғорурланам. Башҡортостандың Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай депутаты, Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе, Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте етәксеһе, Фирдәүес Ғилметдин ҡыҙының эшләгән урындарын, хеҙмәттәрен һанап китеү өсөн генә лә әллә күпме ваҡыт кәрәк. Нисек өлгөрә лә, ҡайҙан ваҡытын таба? Миңә уның менән сит илдәрҙә, халыҡ-ара форумдарҙа һәм съездарҙа республикабыҙҙың ҡатын-ҡыҙҙарын һәм башҡорт ҡатындарын күрһәтеү бәхете лә тейҙе. Һәм уның ошо республикабыҙҙағы ҡатын-ҡыҙҙарын берләштереүҙәге, йәштәребеҙҙе тәрбиәләүҙәге, уларға өлгө булыуҙағы эшен әлбиттә баһалап бөткөһөҙ. Халҡыбыҙҙың арҙаҡлы ғалимәһе ҡатын-ҡыҙҙар өсөн генә түгел, ир-аттар өсөн дә йәшәү өлгөһө булырҙай көслө шәхес. Ул үҙ ғүмерендә 5 йорт һалған. Фирдәүес Ғилметдин ҡыҙы миҫалында Рәсүл Ғамзатовтың иң көслө ир-ат, ул ҡатын-ҡыҙ тигән һүҙҙәренә тағы ла бер инанаһың. Ғалимә улдары Тимур менән Нур, уларҙың ғаиләләре, йәндәре өсөн йәнен бирергә әҙер әсәй, өләсәйләр. Бына быныһы кейеп дип атала, күрәгеҙме? Уны һарыҡ йөнөн ҡырҡып алалар, шуныға өҫтөнә эҫе һыу ҡуялар, шунан уны ныҡ итеп ҡағып, бына шулай кейеп эшләйҙәр. Рәми Ғарипов бар һөнәрҙән ауыр һүҙ эше тигән. Халыҡтың аҫыл һүҙ байлығы аша сал тарихты ғәдел сағылдырыу көслө рухлылар эше.
Фирдәүс Хисемиддинова Өфө тарих, тел һәм әдәбият институтында 1998 елда эшләй башлай. 2005 елдан әлеге көнгә тиклем уның алыштыргыһыз директоры. Ул чит илдәрдә бигрәк тә Төркия илдәрдә, Орта Азия, Төркиялә эшләгән кеше, лекциялар укыган кеше, шуннан инде Европала, Германияла эшләгән, актив эшләгән галимебез, унда ул башкорт теле буенча китап дәреслек сагырган кеше Бонн университетында. Һәм инде менә бу күрһәтеп тора. Зур галим, ул мобильный булып, үткен илдәгәндә түгел, чит илдәрдә дә булырга тиеш, бүрегә тиеш дәфәнде һәм Фирдәүс монда актив катнаша. Әйтеп торам, ул чит илдәрдә конференцияларга аны сакыралар, пленар докладларга, һәм еш кына ул ундала безнең Башкортстан, Рәсәй һәм күрһәтә. Галимәнең бүгенге эшмәкәрлеге тарихи фонетика, ер-һыу атамалары, халык медицинаһы, башкортларның им-тумы, мифологияһы менән бәйле. Фирдәүс Гыйльметдин кызы 10 кандидатлык, 3 докторлык диссертация җитәкчесе. Ул 400дән ашу гыйльми хезмәт, шул исәптән 80гә якын китап бастыра. 300дән ашу гыйльми методик хезмәте сит илләрдә дөнья күрә. Безнең институт елда бер 40лап китап сыгара, әйбет. Шуның өчен теге безнең продукция һәм ул бик бай, күп. Әмма шулар рахында ысынлап да, менә минең сәтеге институт тарихына инә торган 2 зур хезмәт бар. Сыгып беткәннәре, әле сыгып бетмәгәннәре лә бар инде. Мәсәлән, башкорт халкының тарихы, башкорт халкы тарихы. Ул 7 том һәм 8 уның документаль кушымтаһы бар. Менә ошондай томда. Ямгыһы 15 том килеп сыга. Менә был 15 томды сыгару, иң тәүдә язу, редакторлау, сыгару, ул шул тиклем авыр булды. Шәркыятчыларның 10-нчы съездына килгән Осетин әйтә. Тик һеҙҙе бит Рәсәйҙең дәүләт премияһына тәҡдим итергә кәрәк. Ошу заманда шундай 15 томлык бер халык тураһында һеҙ китап сығарғанығыҙ. Икенсе зур хеҙмәтебеҙ тураһында әйтеп китәм. Башҡорт теленең академик һүҙлеге. Башҡорт халҡы тарихы кеүек, Рәсәйҙә беҙ беренселәрҙән эшләнек. Бында маҡтанып та әйтмәйем, беҙ өлгөрҙөк. Академик һүҙлегебеҙ 4 телдә. Ундай һүҙлек әле юҡ. Менә безнең башҡорт телендә аңлатма бирелә, ул аңлатмалы һүҙлек бит инде. Урыҫ теленә тәржемә ителә, һәм әйтәйек, 3-нче унда инглиз теле. 4-нче тел унда төрк теле. 10 томлык һүҙлек булараҡ, ул әлбиттә зур хеҙмәт. Уның бөгөнгө көндә 6-һы сыҡты, менә Алла бирһә 7-нчеһен алабыҙ, һәм безгә ҡала 3 том сығарырға. Үҙенә күрә халҡыбыҙҙың теленә, мин уйлайым, һәйкәл ул. Туған теленең моңона, матурлығына ғашиҡ Ғәлимә башҡорт телен үҫтереү өсөн ваҡытын да, көсөн дә йәлләмәй. Телевидениела тәүгеләрҙән булып башҡорт телен өйрәнәбеҙ тапшырыуын алып бара. Республика ауылдары тарихына арналған программаларҙы әҙерләүҙә лә уның хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Олата бабанан ҡалған ҡомартҡыларҙы һаҡлап, балалар күреп үтһен, белһендәр, менә беҙҙең халҡыбыҙҙың тибинде. Рәсәй, Башҡортостан фәненең атҡаҙанған эшмәкәре, халыҡтар дуҫлығы һәм Салауат Юлаев ордендары менән бүләкләнгән оло Ғәлимә ата-бабалар төйәген, әбйәлилен бөгөн дә ташламай. 1864 йылда 3 башҡорт мәктәбе асыла, урыҫ башҡорт мәктәбе асыла. Береһе Темәстә, береһе беҙҙең ауыл, Рәхмәт ауылы. Һәм 3-нсеһе Илтаман тигән Учалы районындағы бер ауылда. Беҙҙең ауылда Сибай кантондың ставкаһы булған. Теге 6-нсы кантондың башлығы Сибай кантон Верхнуралда йәшәмәгән, шу башҡорт ауылында йәшәгән. Һәм шул ауылға ана шу урыҫ башҡорт мәктәбен асҡан. Халҡыбыҙ вуздарға инмәһәләр дә, ана шул ҡанға һеңепме, күңелгә һеңепме, белемгә ынтылыу, ана шул бөтә легенда, бөтә риүәйәттәрҙе һаҡлап, бала-сағаға тапшырыу булған. Ғәлимә тыуған мәктәбенә ярҙам итә. Талантлы балалар өсөн үҙ стипендияһын булдырған. Был юла 10 йылдан ашыу һаҡланып килә. Бөгөн уның 34 стипендианты бар. 95 йылда Фирдәүс Гыйльметдиновнаның тырышлығы менән беҙҙең ауылда
9 еллык мәктәп булдырылды. 10 елдан соң инде. Уның ярдәмендә проект эшләнеп, менә шундый зур, бүтән заман талаптарына ярашлы 132 урынлык мәктәп асылды. Фирдәүс Гыйльметдиновна безне тагыла үзенең менә дәрте менән дәртләндерә. Контрольдә тота. Шуга без һәр вакыт уга тиңәшергә тырышабыз. Рәхмәт халкы өчен Фирдәүс Гыйльметдин кызының авылга кайтуы һәр вакыт олы вакыйга. Әбьялил районының фольклор ансамбльдәре уны йыр-моң менән зурлап, яратып каршы ала. Башкортстаныбыздағы алтын гына бидәүс. Башкортстаныбыздағы алтын гына бидәүс. Ничек булган бала сактагы Фирдәүс, әллә шул ук Фирдәүс минең өчен шулай дип уйлыйм. Ул беркемдә лә теге һин улай, мин һин булай дип теге айырып карамай, бөтәһе лә уның өчен тигез. Менә безнең авылда шундай итеп данланы. Рәхмәт дигән бер генә бер теге алда башкорт, менә Фирдәүс дигән бер генә бер теге инде Башкортстанда ул ханаулы бит. Ундайдар бик кирәктәр. Байымга барһала, монда килһәлә, бүтән кеше менән ябай. Бердә мин профессормын тормайын. Шу әйтәм дә элекке мак, элекке Фирдәүс. Авылда мәсет төзү эшен башлаган Галимә дин йортында ла көтүп алынган кунак. Укытучының иң төп горурлыгы уның укучылары. Фирдәүс Гыйльметдин кызы улар тураһында сәгатьләр буе һөйләргә әзер. Кояшлы укытучыларын укучылары ла хөрмәт итә. Эргәңдә шундай белемле һәм киң даирәле дип әйтәйек, шәхес булганга инде без инде яшьтәр шундай бар дөньябызды онытып, уның кул астында һәр вакытта зур теләк белән эшләндек. Хәзер инде 30 елдан ашу гомер узһала, безнең ошо беренче танышудан бер дә бәйләнеште үзгән юк, һәм шулай ук мин үземнең остазымды укытучым итеп һаманда мин аны кабул итәм, һәм укытучым тиешле кәңәшләр бирә икән, һәм уның кәңәшләренең шундай безгә кирәклеген тоям. Фирдәүс гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә ожмах дигәнде аңлата. Билдәле Галимәнең исеменә тап килә. Бар йөрәген, халкының тарихын өйрәнүгә багышлаган шәхестең күңеле ожмах кебек матур. Бер нәмәгә зарланмай, үз көсе менән олы уңыштарга өлгәшкән Рәхмәт авылы кызы менән дөнья кимәлендә билдәле галимдар да хуклануын яшермәй. Фирдәүс ханымы да шунда 25 yıldır biləmin. Ул köp işlerdi, konferensiyalar topladı. O kişilerini yaxşı bilə. Kim ne işley onu yaxşı bilə. Onlarını birge getirip fikirlerinin östüre. Фирдәүс Хисметдинова кайда гына барһа ла туган иле менән бәйле урындар, шәхестәр эзләй. Венгрияла башкорттың үз бөек шәхесе Әхмәтзәки Вәлиди, Абдулкадир Инан, Галимьян Таган, Илсе Гайсаны йырлап йөргән урамдар буйлап үткәндә күңеле халык моңы менән тулы Галимә йырламай ничек түзәр. Башкаланың этнографик авылы Галимәнең яраткан урындарының береһе, көтелмәгән очрашулар майданы ла ул. Германияда яшәүче эшкуар Ирек Баешев Лейпциг музеенда башкорт бүлеген асу эше менән янып йөрий. Музей сабы. Ниндәй музей? Лейпцигта музей сабы. Башкорт музее. Башкорт музее бидән О, молодец. Авылдаштары Галимәне яратып, кояшлы Фирдәүс дип йөртә. Һәм улар менән ризалашмау мөмкин түгел. Йөзендә һәр вакыт нур балкыган Фирдәүс Гыйльметдин кызы Хисаметдинова күңеленә бар галәмде һәйдереп,
милләте өсөн янен бирергә әҙер ҡояшлы оло ғалимә, күбәләк ырыуын бөтә донъяға таныткан бөйөк шәхес.